Akiama ba Azimio na Kenya Kwanza aria muthia muthia ni betikaniririe kiri gukara nthiguru na kwaraniria, indi kenda bubumbika, o rutere ni rwethire rugitikirua kwithirwa rwina akiama batano baria bagakara nthiguru na kwaraniria. Rutere rwa Kenya Kwanza rugatongerua ni mutongeria wa baria baingi mbungene nene Kimani Ichung'wah, naru rwa Azimio rugatongerua ni Kalonzo Musyoka, uria nowe mutongeria wa kiama kia Wiper. Na buu bugikarika ni kwonekete o rutere rukigweta jamwe ja jaria jakaririrua, o ri Kenya Kwanza yugite bari tayari kwaririria ngarama ya uturo, indi mantu ja nkethi gatigati ka Ruto na Raila batiaririria. Njira iria ikajukwa ni akiama baba igaciara matunda ja kureta urumwe nthigurune. Muthu Muriuki na gichunki gia siasa. Gikundi kiria giatongeretue ni mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara kiri rwaria rwa bipartisan itiaciarire matunda kinya nyuma yao kuuga ati rimwe kana jairi bari tayari gukara nthi na rutere rwa Azimio kwaraniria. Kuri kamiti ino ingi ya imbia ikwirwe ithondekwe kuuma kiri iria nkuru iria ndari co-chair. Na ukaraitha buu Kenya Kwanza yatwirire, nontu nio tugwitigie mono, baba bangi barigie gutwira, ikaigua yina antu 10, batano kuuma Azimio na batano kuuma Kenya Kwanza. Indi nyuma ya riboti kuumira ati mutongeria wa mugongo Rais Ruto amwe mutongeria wa Azimio Raila Odinga bakarithirirue nthi ni rais wa gatene wa Nigeria ni Obasanjo, aja nionya gikundi kingi kwariria ngwataniro gatigati ka Azimio na Kenya Kwanza giaciarirwe. In that spirit, we sanctioned a meeting between our leadership and that of Kenya Kwanza under the facilitation of His Excellency Olusegun Obasanjo. Kuringana na Gitonga Murugara, augite gikundi giki nandi ni gititie ngathi nontu utongeria bwa mbunge ya Seneti amwe na mbunge iria nene bukethwa buri o. Lakini ukaraitha ni kayukaukirite ira twitaga upgrading. Nontu kagita aka tuga twina leader of majority, yaani kiongozi bara baingi aga mbunge, na ura wina bara banini, Kimani Ichung'wa na Opiyo Wandayi, na naara Senate ukaigua twina leader of majority, etagwa Aaron Cheruiyot, na leader of minority, Stewart Mazayo. Babu nukwona, babu ni leadership ya nyomba ino ya mbunge, na ika tukuuga kamiti ino ni ukaukirite ndi kuuma ara turari. Ndamitongoretie bandi imwe, ndi chairman wa Justice and Legal Affairs, na wijinu kamiti. Kamiti ni nini nkeruki ya utongoria bwa nyomba. Na mantu jamwe jaria bakethwa bakiariria ita jariku? Kwenda gutuika bau bakwenda kwa included in the government. Nkuruki ya uu, ibakwenda kwa party kiri guform IEBC. Kiria kingi bakwariria ni auditing ya uria kura ciaringi. Auditing of how the process went on. Ibakwariria mantu ja inclusivity. Uria bomba gutuika bo nandi, they are being considered for appointment in the government in various sectors. Secondly, it is very interesting. Nontu bo, kuria angi bagukinya, gwatuika kiria bena bata akio, ni mantu ja two-third gender rule. Ona kinya kethira nandi ni gukari ta ka maandamano jarungiki, rutere rwa Azimio bo baregane na uge bwa Kenya Kwanza, o kaumo kiri mantu jaria bagetikanirie na kwariria. Did not conclude on any issues. It was a meeting to agree on when to hold talks and how to hold the talks. So there were no issues canvassed there and agreed. So it is totally unacceptable and misleading to the public for Kenya Kwanza to start releasing its own statements purporting to be Azimio la Umoja issues. Aja bakirotera kiara rutere rwa Kenya Kwanza, ni kiria bakuuga bakuruga rwari kuringana na betikaniritie. We take note that Kenya Kwanza is trying to deny His Excellency Obasanjo's presence and leadership of the talks. That would be a very unfortunate development indeed. It points to Kenya Kwanza now institutionalizing the culture of deceit and taking it to the global stage. They denied the presence of President Suluhu here a few weeks ago, and now they want to deny the presence of His Excellency Obasanjo. Na ni kiri mantu jaja jonthe, uma bwa mantu inaburi. Kiri ndiunga ya rais rutere rwa Kirimara, untu uria bwonekene kwa wingi bukiarirua ni rwari ruru rweteri, aja bakiuga guti nkethi kana handshake kana nusu mkate thirikarine ya Ruto. Unajua hao watu wamezoea mambo vibaya. Wanajaribu kutuletea vitisho. Walisukuma mzee Moi mpaka wakapata cooperation. Wakasukuma mzee Kibaki mpaka wakapata nusu mkate. Wamekuja kuzungusha Uhuru mpaka wakapata handshake. Hii ya mahasla hii hakuna handshake, hakuna mambo hiyo ingine yote. Hii ni ya wananchi wa Kenya. Na mtu yeyote ataharibu mali ni adui ya watu ya Kirinyaga na watu ya Mlima Kenya. Na tunamwambia huyu dada wetu, hapana lete mzee ya maandamano hapa. It is not the responsibility of Kenya Kwanza government to organize the opposition. If they are disorganized, it is their problem. It is not the problem of the government of Kenya Kwanza. Ati hizo talks ndenye Ichung'wa umemweka upande hii yetu ya kuwa chairman, hizo mikutano ya hiyo partisan ifanywe Uhuru Park. Na wakuwe wameweka kamera. Ndio watu wa Kenya waone na wasikie ni jambo gani wanaongelelea. Ndio mtu mwingine asilete fitina, si ndio? Ndio tujue Ichung'wa anasema nini na wale wengine wanataka nini, ama namna gani? Hiyo kamiti tunaongea na Kalonzo na wengine, umesema utawakalia ngumu. Awakalie asiwakalie? Na kazi yangu ambayo hawa watu wa Mount Kenya wameniamuru nifanye hapo, yule atajaribu kuinua kichwa, mimi nafinya, anarudi chini. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Mnataka nusu mkate? Mnataka handshake? Nikienda hapo niwaambie no? No? Ati no? Si mkutano imeisha? Na nimesema mikutano ya kwenda kufanyia Serena. Hakuna, hakuna mkutano ya Serena. Wakitaka mkutano, tuko na maofisi mingi ya serikali ama primary school hapo Nairobi Primary. Tufanyie hapo chini ya miti na tuweke raia hapo wasikize. Mtu akileta mambo ya nusu mkate, mimi namwambia out, neja, umagara. Aja nandi kuri na nkindo ingi ya kuruka, nontu rutere rwa Azimio baugite rwari ruru rubwiri kwarua mbere ya ntuku 30, kethira tiu bacoke maandamanone kairi. Ndio nimesema wale jamaa wanatusumbua na maandamano. Mimi nimewaambia maandamano haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na rutere rwa thirikari naru no rwikite gianko. Mnaambia rais hiyo maneno ya dialogue awachane nayo kabisa. Wacha nione kwa mkono. So in retrospect tunasema no handshake, na hata hiyo maneno ya dialogue sisi tunataka ikwishe, tuendelee kutumikia Wakenya. Aja nandi kiuria kiria kinene ni mbiongo ikethirwa ikithithika. It is our position that no party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. We will respect Kenya Kwanza's right to bring all its issues to the table, and they must also respect ours. Number 13, likewise, we expect Kenya Kwanza to have no objections to our priorities. We have an experience. Thirikari ya Jubilee, it was doing very well. Nietite bwega mono. Mwanka riria kwagire handshake. Handshake ikwija, it derailed everything. Abaga compromise manifesto iria yetu. Nontu bo, they have nothing to lose and they did not give promise to anybody. Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.